Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. You've been the best of times, you walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days. You walk away, you don't. Hello, Mods and Watts or Nonama, Constantamid, Mila Falsa, Wig Gaeilge Weekly, Gurminamad, As, Veg, Sunal, Isteacht, Arist, and Sacht, and Shun, and Masrodi, Gwilse Shot, Mar, the Gaeilge, Agace, the Clash and Bud, Carla Freshen, Mila Buikas, As Sunal, Isteacht, Don Gaeilge, so Sulam, Gomun, His Tatnif, As, and Shosha, Nods in Jarmid, Mata, and Gaeilge, Biognin Ro Yacker, Huntishkin, Stitch, Agus Todd to Igiri, Rodagan, Nis Mulla, agus níos simplí tá gá legan eile den fud creile ceann amháin an legan níos simplí le Gaeilge níos muile, níos simplí beag an mBéarla leis an heastrúcháin éisteacht the most difficult translations agus an sin an ceann dá theangach the bilingual one an ceann iwad níos simplí gachrad ráite mBéarla agus as Gaeilge a chunas atá muid go leir misgama an seo san ifig in ifig LIO Learn Irish Online in your biogrin dulchreina ach tá neart ibuprofen onum so we make kerkelor ni man an pin of vohu dir kanish ach vi me an stra nie to mein lart beginning fui sin experiencing fui tastel chimpel Andalúis agus jeskart na Spáine in yo in gan couple nomad ach biogrin dulchreina fi car Spáine churkester like you thought just not going to ní small uchttar grainer like tas had goil to hundo graina all money into sin agus germ is coming ma tatu with ernach is coming ma churn to a lan uchttar graina earth fós tá tú hon was coming ma tatu is a ska a lar fat agus níl tú dir chuin green churbe fós tá tú hundo graina igen all agus ní sé go ma churbe just sin an kraken atá agin ni mór an gefreid slin séna foi ach damage limitation mar a deirtar mBéarla so sin cadhí gestam in agus ceafn rinn mé soch ma leis ach just rinn mé dearmal an chéad or ramid an sin a chéad or clig ní rá tad agus si mis nisca so bhar me beaglín do chréine stocha na láha ach seach sé sin ceapan ggóil mé ceirclar bit a beaglín an mhuinál an sin ach tá mé ceirclar is special marktal kinsa by man marktal ní bhaid éon aiban agam madidir le sin ach an seachtal lá miú like she just hug me fijar nervy meg leave or she ar mads ta sam dort me caiici seo hen caiith me stop a chur leis an nuacht a leave agus ní mé gur an nuacht a leave agus just coéis gan sin hun an browser hun Google Chrome a oscailt agus just gan smoine faoi just instinctively gur Jack ar an sin enter tá orsaí tacht an éistréis litarháin agus sin tú Jack agus bín tú ag léibh rudí agus actually in fairness to orsaí ní bhíon siad san rohanna glumpráid le síhanna eile ní bhíon an mid scaremongering agus ceapan bhfuil orsaí nuachtartaí soch má mhairnta bíon siad beaganín déanach le rudaí beidir má aon duine ag an bás bíon an scéalaigh BBC ag meán lei agus san sin ag tríclog bíon an chéad scéal sús ag orsaí agus tócha níos fearr chun rudaí a dhéanú beagní níos muile ach gachrad a bheith ceartad ach orintanta tá cúpla botún maidir leis an litricán beidir ar focail léigean an sin ar an sívigilí nó le sunreid a friúla ach arnas níos rothmh do chun rud is tábhatíí ná líonn siad an a dúilteach le gachród agus actually tá corphrumíocht jazz acu ceapan midir nuacht na hhéireann agus nuacht idirnáisiúnta nuacht níos dearfaí nuacht níos dúiltaí so láirtíí puncaí níos ar róchanach mar dúirt mé thart ar trí seachtain ó hin ceapmanis ar an bud chuile tá méid déanúireacht is tócha níos luáma a chathú nó éam ar churbe réí chathú ag léomh na nuachtar mar just tá sé códáir có heavy có trom có dúilteach agus níos móna on rud có brónach na léhananta seo agus tá ag éirí níos láma chathú ar na meán ho síalta freisin go thiríthes na tráchtachtaí agus just na rud dúfásacha a bhíon daoine ag labhairt futhú
an sin sna trachtarachtaí. Ach, arénas, bhí méid léibh, é sin ráta bhí méid léibh orsaí.gaí ar mad san thug mé fí dear go sé 5 bliain ó isis ó na 7-7 attacks in London. Ó na ionsaithe scebh le thuirchta a tharla i London i 2020 an sactú lá miúil 5 bliain ó hin inneo, agus mis ag tafaidú beagnaí níos mó ná 5 bliain ó hin, agus sibse ag éisteacht lei seo. Agus thug mé dear go sé sin mar ceant in rudí dearnacha nó na rudí is déanaí nach bhfuil mé an cuimhnú. Mar bhí mé roóg, má tapad ag láirt faoi rudí a tharla i 2026, mar hampla 2027. Tá mé ná rudí chuimhnú, an old tácáin in an 2027, tá cuimhnú agam. Máte lei sin, níl mór an cuimhna ach cuimhna agam is cuimhnam actually ceapam dúirt churmis a ceist ar nís a máthair na máthair cé bhuaí an old tácáin agus dúirt siad fína fáil agus na greens agus ceap mise go raibh cóscóir, go raibh díreach na bhótaí céanna nó an méid bhótaí céanna ag an dáfhórtaí agus marir sin bhíorthú gacrad a rins is tócha agus bhíorthú dul isteach sa réaltas le céile marir sin mar nuair tá tú seacht mlín na díos nó beidir gur mé fós sé ag an am ní mé an chuimhnú céanóid san bhlín ará an old tácáin sin arsúil. Ach nuair tá tú ag an níos sin ar éonas is go más rud ag gur sé nó seacht mlín na díos na higann tú cadtá eis le córéaltas nó le coalition mar dear fá i mBéarla. A cear rudí gabhad sa sé an Large Hadron Collider agus an chur an Déanta mar hampla gabhad sa sé sa Gearmán sa sachar ach gabhad sa cuaig tá cuimhní agam ó gabhad sa cuaig ach maidir leis an nuacht maidir le mar hampla é sin na búmaí nó London ag fáil na cluichí Olympica nó an seans na cluichí Olympica ó óstáil an lá ribh sin níl an cuimhne agam réí maidir leis na heachtarí sin buic le dí a beidir níos fearr gan is a bheith ad faoin na rudí sin agus just ignorance is bliss mar a déir fágus bheith an taithna bhhainte as tógia in áit a bheith gafa leis an nuacht seo an nóméid a th líonn sé cosúil leis an gcuí ó bhfuil muds na leihann seo ach ar éanas sin scéile is tócha ach ceamh mé súna bhám sin ceann sin rudí is déanaí a tharla nachhfuil cuimhná mar just bhí mé roóg bíon na gacra éis sin tá cuimhná mé agus do chreid in ar sagm ceap mis beidir nóir cúgur duine teag a forbás nó níos bó ná chuige níl an éhar agam an so ceart go méid segam a cartar 58 nó 52 ceapam a forbás ar an lá sin agus a bhád níos mó daoine. Gertia ceapam Carabhúma timp London, Liverpool Street, no Liverpool Street agus Aldgate agus átainna dhifriúla ní mé gur leabhart le mar go faoi mar tá se anna trom agus freisin níl mór an arrólas agam faoi ach just thug mé faoi dear ar mad sin ghfuil sin is 5 bliain ó hin do chuid cé go tapaí agus éíonn an tám. So you might be thinking, why in the world is this podcast coming out on a Tuesday instead of a Wednesday like usual? Well, that's because it is the free week on the LIO membership via Patreon. All the member shows and all the members' benefits are available to everyone this week. One of those benefits is you get Gaeilge Weekly 24 hours ahead of time. Also, down below in the description, there'll be a link for a Google Drive or a Google Doc. That'll have PDF for this specific episode, the specific version of Gaeilge Weekly. It'll have the most complicated words and vocab used as well as their translations. As an LIO member, you get that every single week. But more importantly, you get access to the member-exclusive shows. Éisteacht, Eipeasóid, Léaríis, Topic Breakdown, Líofa, Smuointí Sathairn, and so on. The best available shows for any Irish learner, regardless of your level. They're coming out for free throughout the week over on YouTube, and also on Thursday there'll be one podcast-based show that'll be available on YouTube, but also here on the Gaeilge Weekly feed on Spotify or wherever you listen to the podcast. If you're interested in signing up, you can sign up for another 1 week free trial at Patreon, and then after that it's €7 a month plus VAT from then on. Patreon.com/LearnIrishOnline, or just go into the Patreon app or website and search for Learn Irish Online and you should find us no problem. As always, any questions, issues, give me a message on Instagram, Learn Irish Online, or an email, liam.learnirishonline@gmail.com. Ach, Erinos. Bhí mé gur láirt in beagnaín faoi stocha beagnaí faoin lá a bhí agam inné ach níos mó rud ag an buinte sin bhí mé gur láirt faoi Andalúis.
So we make large free civil river show a good episode honnig me actually episode ever Shaska do ma tatu geri is doch chud smuintí clostal agus ma tatu geri éisteacht in ag an glairt frí civil atá gafa les civil agus ag glairt fa la or fi céic speisialta agus atá civil an chathair ina bhfuil mé i choní tá land arás go hagran ar seacadó agus run mé episode domlan civil an lá sin. Ach tá mé géirí in episode a dhéanú Andalúis. So seans go mai is ag land daoine cadatá gceist Andalúis ach freisin seans go mai is ag land daoine cadat or níomhaid is ag land daoine cadatá gceist le Andalúis. So sa Spáin tá 7 provinces jeag tá sam an focail province as Gaeilge sin cúige ach tagan sé sin as an focail cúig an iver agus sin marial go 5 provinces river sin river seo in éireann mar bhí chun na mí mar province nó. Sto go míad ní ra sé mar chunné an am an sad hí Leinster, Ulster, Connacht, Ulster and Meath river sin 5 provinces marialar sin cúige sin an tanimir so ní máthlam an focail cúige ará réalaí le rudí eilech. Deirmid scoil 7 province jeag sa Spáin sa mar hampla Catalunya sin ceanháin tíar na Mascach an Basque Country sin cean eile Castilla y León, Castilla-La Mancha, Galicia, Cantabria, las Islas Baleares, so sin Hilán an sin cosú Ibiza agus Mallorca, Menorca agus Fuerteventura nó tá ceanháin eile níl sam Fuerteventura ceapan níl sam cinntanam go dtíreach atá ach le chéile tá siad sin mar cean eile mar province eile the Canarias freisin comála sin. So tá na provinces difriúil agus an cean is mó Madrile just matamuch glart faoin talamh, the area, the land, agus céicmh mór agus atá sin cean smó sin Andalúis an cean ina bhfuil civil agus landíine géisteach le seo cinnte gráisibh leighn de sira nó seans gráisibh leighn de sira an seo in éasceart na Spáine. Mas rud é grá tú in éasceart na Spáine ví tú in Andalúis. Samplí sa áitsanna an seo Andalúis tá mé an olmhíthe inneo tá an léirscáil agam os mo chóir Google. So mar hampla áitsanna Andalúis maidir le cathaircha top civil, Córdoba, Jaén, Granada, Almería, Málaga, Marbella, Cádiz, agus mas rud é grá tú i Gibraltar, níl Gibraltar mar chuid sin Spáin go thofagúil ach tá sin really in Andalúis. Huelva, an nuirt mé Huelva, agus is am seachsa sin i mór an cathaircha or Estepona nó éáts ar nó i Congrach de Marbella, Costa del Sol agus mar sinse. A comála sin talán provinces thíomhas si de Andalúis. So actually, sa Spanish ní dearan siad provinces le an 7 cín deag dearan siad communities agus an sin dearan siad provinces na cín fiú níos lú ceapan goil artar is an chuige nó seasca provinces nó cosúla chundathe is dócha in éireann sa Spáin. Ach, arnas, tá méid déanú gachar de beganí rochasta anis. Agus, ribh seo bhí mé láirt beganí faoi sa bhfuil a chug mé fitar ag an deir seachtain agus le cúpla seachtain níos mar tá mé tar éis imeacht cúpla thuras, cúpla day trips is dócha méall gohfuil an seocht comhór an seo sa bhfuil rud mór a dhéantar i ré an tairí sin dul go dtí an cósta. A rís mat an léirscáil ad os de chóir ba tún lán eáil dín sa bhfuil ar an ggósta níos sé ro chungracht an chósta caithí tú tamáns ar laiad or ar clig. Ach de an opíag níos mó or fithe or trocha or go le really chun sacht ar an trá chun dul go dtí an airge agus de an opín difriúcht olmhór idir an socht is civil agus mar hampla an socht i Huelva, Cádiz, náitina an sin ar an ggósta mar hampla matá sé 37, 38 i ré an tairí an so lá éigen is civil an lá céine i Huelva agus lin sin ach or clig nó or go le when an seo is civil seans go mbeidh sé thart ar trocha nó fihinní an sin. De an ábín sa 7-8 ní game Celsius fiú níos slú. So mar eile sin bína lán daoine ag fágal sa bhfuil gothirithe ar an tíar seachtainna go ri na seachtainna freisin agus ag dulgadtí an trá i ri mí meitheamh míúil mílún sa fiú mí bheán fómhar gothirithe na míana is seo sin míúil agus mí
lúnasa. So sin cad a rinimids inné, formid rud é an darvan an bla bla car. Níl sam actually an bhfuil bla bla car le fáil I ddíortha eile. Tás le fáil an seo an chuí aibríonn sé go bunasach mar hempla má bheith cór agam, right? Tá méach cór agam agus tá méach miséag dul ó sa bhfuil go bhfuilbhe ime éonar ó sa bhfuil go Malaga mar hempla, okay? Ime éonar agus ar nóí tá ceir spás agam sa chóir. So muna bhfuil in cóird ag taclóm nó muna bhfuil mé ag tuairt siab do chun éigen, tá mise in an siab, the ride, tá mé chum Americánach is the lift, nó an thuras is dócha a chur ar bla bla car, agus an sin má tá duine éigen ag gurí dul go Malaga an lá sin agus ní siad gurí an bus a thógáil nó beidir tá an bus ag an mícheart an sin tá siad san in an dul seach sa bla bla car lom íchan siad beidir €2 €50 hartar an brais céine le bus teganná bíoganíní sira agus tean siad lom I mo chóir. So sin an chuí aibríonn sé. So sin cad rinimids iné tá sé an úsáte an sa mhfuil tú ag dul go áit cosúla Malaga mar hapla mar, idir Malaga agus sa bhfuil tá an busna, tá an training dul, tá se an éasca rilí chun dul idir an dá áit. Ach, má tá ag dul go Pueblo mar dearantí seo go bailile beag, ar an ghost, the níl tú ag géirí dul go chathair war bheith sé, cosúla, níl sam, mar hapla dá méich tosa I náliamh agus tá tú I géirí dul go dtí an spidéal. Níl ach bus amháin a héana agus sin sé óháin gach cá ó cléig agus tá sé beagnaí cosach nó mar hapla an tulsa im lá clia. I lór lá clia agus tá tosa ag géirí dul go bré mar hapla níl sam an bhfuil ceangal sidir bré agus blá clia seanscoil an deirs in úsáid an sin sa beidir ní sin samplaíntach. Mar hapla, blá clia agus dún garbhán, okay? An sin éasceart na tíre. Thart ar gá or clig beidir ní smó, beidir ní slú, níl sam. Seans nach bhfuil mar an bosnaigh dul tíreach ó bhlá clia go dún garbhán, nó go Port Largan, nó go Lach Gormán, nó inas an sin. So caithí tú an bus a thógáil ag seans go mín an bus ag stop I nachát ach má tá bla bla car ag dul ag seans go mai seans nach mai ach má tá bhfuil an dul seach €10, €2 agus sin tún sin. So an úsáide go smaoinehaintach le haid áitina bheoga an bhfuil sad áitina nachhfuil an mhór áitina nachhfuil mór an béidir ceangailt maidir le iompar peibli acúb. So mé sin tá siúsáideach le rudaí sú le inné. So thuimiid a blabachar an sin le lad as thuimiid gáit dar anm Isla Cristina. So rís má tá an léirscar lad tá sé anna chungrach le tur an na Portingéile ní ramatach beidir 10 kilometer, 2 kilometer teag ó Chiorán na Portingéile. In áit, well, cungart áit dar bheith an Huelva agus tá sé tíbhise gen province Huelva. Ach fós, tá gach province, Huelva, Sevilla, Malaga, tá siad san goléir tíbhise den príomh province, the main province, Andalusia. So, ná bach leis an na focal provinces tá mé arís just ag déanana rudaí beagdaín níos casta ná beceartam. Cumann sin sa blabla clar agus thug mé fi dearstá suimiid an sin formid caí thuimiid go dtíon trá bhí mit ar an trán le ar fad beagnaín dó chréine aáil ar nói a ní sin beornó cho agus an sin ag thugtalog formid blabla clar eile arás go sa bhfuil bhí gachrat curtha nóirithe ag mar chara rihra. So sin ní raíon a bheith bortha bhío caiimiid dul go dtí an stáisiún seo nó caiimiid bhíos a caiimiid dul go dtí áit seo bain cóir an sin ag a thugtalog is féidir an dulrás a chóir agus sin é. So sin cad a rinimiid agus bhí sé ionach agus just thug mé fi dear mar tá lá thuirs cos le sin a lá day trips déanta agam agus le car eile tá muid actually planál chun fannacht híos é Cádiz agus ba mé láirt faoi Cádiz i gceann nóid mar tá mé gafa le Cádiz agus bí na gach duine ansá sa bhfuil gothirthe an tam siúd san bhín tá siad gafa le Cádiz agus cé go speisialta agus atá sé. Ag tá ag planál chun fannacht beidir thíthe nó fiú gáithe an sin agus tá sé ionach an son méid áitina agus ní maithla mar budcréile bheith tá mise i mo chun sa Spáin agus nach bhfuil gacard ionach tal an aibanna freisin sa Spáin mar hapla bhí ag leabhart actually ar fá óir ar clig sa blabla clar inné leis an lad seo le lad as Sevilla agus bhí ag leabhart faoi ar leabhart go leis ceil faoi Sevilla faoin Spáin agus bhí seisna chur ceist
aon le cin fábhfuil sibse le I bhar gcónaí an tugus bhí seisnig leir trín méid fibanna. Bhí sé an deas agus ní méid rá gur fear anna dúiltach é ar curba ach I gcónaí más as áú domsa mar hapla tá sé nééis gon fécans airnagus ra tá an méid sin aiban agén leis an tíocht agus tá méid sin aiban agén leis an chur sláánsa agus mar sin agus an aimsir ach bhí seisnig leirt faoin méid sin rudaí atá mícheart sa Spáin a méid corruption atá acuban seo sa Spáin tá sé do chreid agus tá so I gcónaí tá sé bhhad níos stocha bhhad níos simplí an tá gacrúd níos fear an seo sa Spáin ní ar churbe tá lán rudaí ó bhhad níos fear an éireann tá ar churs éideachas ó bhhad níos fear in éireann. Tá an bureaucracy ó bhhad níos éasca tá bhhad níos lú corruption tá sam ghfuil corruption in éireann nach ní ar an level céanna mar tá acuban sa Spáin. Tá a lán rudaí mar hampla tháinig mé lead ar Instagram ag tuairteach faoin na tolls in éireann grabhart is 3 a ag na tolls. Tá tolls acuban sa Spáin a chosníon charcha euro nó €3.5 nó fiú níos mó or an tag sin an gnára den lánát na gáirthe hús I Catalúnia agus tíarna Mascach de Basque Country átainna an sin sa túisceart caiith tú a lán agad íoch chun an mótarmhealach a úsáid ná bíon an mótarmhealach beidir beagnaí níos fearr ná mar atá sé ras in éireannach fós so I gcónaí grass is always greener on the other side tá lán aibanna acúb an so freisin. Ach yeah, thug mé fitar Kickoff morgs atá Andalúis mar a rís mat an léirscalad tá mis ag láirt faoi átain an chongurt a Seville, Huelva, Cádiz a comála sin tá Jerez, tá Gibraltar, tá Marbella, tá Málaga, tá Córdoba, tá náit na ar an Tíbhile, Almería agus níbad just ag láirt faoin na Cathracha ach freis na náit a thuimiid néí ach beidir cúpla míle duine ina gcónaí an sin náit an bheognaí chathair I ar curbe cinsa a lán daoine Seville fiú níl is acúb go bhfuil beidir níor thuúla siad faoin an náit seo ar anam Isla Cristina ach gach áit ar an ggósta is cuma cén áit a héan tú tá na háitnagus le sin just pueblos, bailí an bheog tá bhfuil an dul an lá a chathú an sin dul arás go háirthe atá chór ad tá se bhhad níos éasca tá bhfuil an fiúrás sa chór go Seville agus just comhéasca dul go dtí an trá dul chun beagna bíáil gom leis gan níl sé anna tuasaí ar nóí má hen tú go Marbella nó Málaga ógé tá an tuasaí an sin agus ní muid ag leir faoin fíor Spáin agus beidir tá daoine éigen agus tá siad ag éirí beidir ruding sa le sin níos mó ná dul áting sa le Isla Cristina, Huelva, Punta Umbría náit na dhiafrúil an seo I Huelva ar an ggósta mar hampla an na chongrachta teorann na Port San Gaeilge beidir nach bhfuil siad ag éirí na rudí sin agus sin ceart go leor cum alum. Tá gachtainna tá sé anis go rá tá fear Spáin an seo agus an fear hathí Spáine chugin an sa ach sure tá gachtainna ag éirí rud ag an difriúil má tá tus ag éirí dul go Marbella gas sapóna agus just dulga teachtóir éarnach sin ceart go leor freisin tá mé an living that live sa saoil ceapan ghfuil daoine róúltach na leihananta seo tú negative agus mín daoine tá mar gá na daoine seo nó tá an ceart ag gachtainna chun péir a dhéanamh mhfuil siad ag déanú do máiste nó ag chuirteach ar ghoine eile sin an term a tá agamsa ar aonas ach just mé fi dearrá nach chud sé ionach agus go háirthe náit Cádiz so nó Cádiz mar dearann siad an seo agus a lán daoine ar éis tagann siad an seir leint siar beidir go dtéann siad ag Málaga Marbella beidir go Seville freisin nó beidir go dtí an Algarve ach má tá tú ag smaoine faoi dul ar leihann siara a méid gan na mlíana nó beidir an bhlíonn tugan agus bhí tú ag smaoine faoi Spáin gealam dit sé go Cádiz so Cádiz ceapán an airfort is congrit airfort in Jerez dúir cannacha le Cádiz ach níl mór an etil sé dul seaachníil sam mar hampla ó éireann gan dát níl éon etil sé dul go Jerez beidir go ceann go ag dul ó London ó London Luton go Jerez ach really just níos éasca etil seáil go Sevilla go Seville lá nó cho a chathú Seville agus an sin sé go Cádiz tá Cádiz anna cool so rís cosúla mar hampla in éireann tá Gaeilge le cahar na Gaeilge agus tá cahar na Gaeilge tíbhaiste de chunné na Gaeilge an rud céine le Cádiz mar hampla tá cahar Cádiz agus an sin tá
province nó cuaige cadís. So bar hampla le tá dá cheann ionach má híonn tú go caithear cadís tá sé ar an ggósta. Tá sé agsúla actually Ileán just le cad éon focail arís ar bridge le ddruthí de beag a bhí méid swinú faoi puente an focail sa Spáinis mar bhí mé láirt beagnaíon faoi puentes inné agus ddruthí ach tá sé agsúil arís ar an léirscáil an eisteacht an chuí ó bhfuil sé leagadh amach mar tá sé agsúil actually is Ileán é agus an sin caithí tú just an ddruthí a thrasnú chun sriú ar an Ileán. Ach an cool, ní mór an tuairisíocht an sin bitir goil tuairisíocht ó átain eile tíomh siad an Spáin ach ní mór an tuairisíocht idirnáisiúnta beagnaíon ach ní aláán tuairisíocht. Tá trá mór mílsaige tá sé an is here. Beidir níos sira a fiú ná Sevilla agus ó bhád níos sira ná éonát in éireann agus I rinn tairí tá sé beagnaí casta beidir an lóistín áil an sin ach mar hampla meán feolmhar dear fómhar fós tá an aimseach má fós tá tú an dulach snábhfuil má tá tú éireann nach is réid le snáb PV is dócha den bhlíon is cum fós bei sin níos teo ná mar a bhíonn sé in éireann. Ach, like, na daoine an seo, fós bíonn siad san isce mí bheán fómhar beidir mí dhearmh fómhar le fós bei sin níos mó ná 50 céim Celsius go dtí beidir. Deire mí dhearmh fómhar nó lór mí dhearmh fómhar ar aonos ó Seville nílteach ó go le beidir ó 4 km ar an mótormhealach an éasca an sreacar an áit tá parking go donna má tá tú gur parking áilta sé an deachar ach ba túna deir I gcónaí. Scaremonger agus fúlam scaremonger tar má ní leon parking bhil tá tú an parking I'll just bairt beidir tomás timpeall ar bheit 10 nóméid ní mé gur bheith ro agus ríis aláán áitna sa Spáin ar an ggósta tá trá acu ach just in áit sa bháin agus caiitú dog sin áit sin a cadís beanna gacháit de cadís ar an tíomh seo ar aonos me sé ionach láin radio le podcréaltaí ar an tíomh seo ach ar iarthar cadís tá trá beanna gacháit so tá an ráhanna ad agus just an trá just chuann tú síos an blancéid nó an toáile sin tú an sin ní leon hassle ní leon duine ag déanamhaireacht chun rudaí a dhéal chuigat tá seiliúnta nó éonrad mar sin ar churba anábhata tá antal seach san isce gan bhar bortha faoi de rudaí ní leon duine gcuidú rudaí ag cadís gapam I will not be held responsible if you do lose stuff an sin ach just tá sé go hintach agus ríis beidir margheall nach bhfuil airfort an mhór an sin ach fós ó Seville níos ach orga le beidir beagnaíon hart ar orga le ceapan sa chóir ar aonas tá bhfuil an busáil an tréanáil ó Seville a ríis orint an tamsóid an bhlíon an tréin bíonn sa beagnaí dechar chun é chur in áirithe ach te gná fós má dhéanana tú beidir trí nó ceir lá rihré tá sé soch éasca chun ticket also. Bhfuilhin go mór cadís agus just an lucia go gin ráta agus ríis má tá imad sa Spáin agus níl tú just a gur dul go Tormelínas go Malaga go mar béa a méid sin áit na roadtrip íon sa chóir ar an motorbike má tá motorbike ad go háirithe Seville a cúpla trá an sin a bhfuilbh beidir tá an dul trasna go dtí an Fortingale agus an sin go cadís tá an sin tíh muid mar hampla caithear cadís tá lá áitna I Gundé cadís má tá an é sin ará tá San Lucar cadal tá Jerez so sin an chathair eile tíh sé te cadís tá Jerez ceir go leir níl mór an arsúil an sin ach tá an Casco Viejo an Old Town an sin an seanmhaile tíh sé I lór na carthach anna cool Puerto Real, San Fernando, Isla de León, Chipiona tá méid sin áitna simple cadís agus gacát ó bhfuil mé ag láirt féin seo ar an ggósta má tá tú an cór áil ar cís a ríis tá sé sach sir an cór áil ar cís an seo beidir 3 nó 4 euro in an lei ní mór an bit bugan níos mó níl sam. Ach no, ceap mar tar tá an ceanáil 3 nó 4 euro in an lei cínsa. Agus, chun stoppa an sin na bailháin, bugan í bíathú tá gachtainna có deas an trá I gcónaí an sin ad gachát réit níl sé so le just cúpla man-made beaches an seo an siúd bíach an coastline ar fad, an coast ar fad tá trá an sin
ansí síos tá sé séar nó mór an tuairsaíocht tá bígannaí tuairsaíocht bháit san eile sa Spáin mar hampla daoine gus ó lumsa i mo chónaí civil ní as an civil mé ar churbe ach i mo chónaí civil ag tacht an sin beidir don dhear Seachtainna agus just níl sam bhí mé ag scoinne fi sin ar mad sin bhí mé i gcónaí láirt fi civil agus an Spáin géanaráilta na difricht idir an Spáin agus éir agus a rééis na méid ra bhfuil ruí níos fearan se sa Spáin just tá si difriúil agus bretan sé ar an duine ach ní féidlumm saoúir má tá tú just sin thuirseach de dul go póras an rómh agus fiú an sin áit an anna tuairsaí an sin ar chosearg agus dul mar béa nó fiú sitches nó cén tanm saló an sin sa Spáin agus tá tú gur dul sin Spáin agus an fear haí bheit dag fós a bheith an dul go sin rá fós an dá aimsir aáil agus mar sinnte Gadís ach go generalta Andalusia ar an gcóst an se go háirthe iarthar agus deisceart Andalusia mar an sin níl tú clongart mar bé agus mé tuairtach faoi mar bé a Malaga fós sa sífadm dul go Malaga ó nó cho in aine blina chun an pelgéilech immert an sin ach domsa an tíomh seo fear Spáin, fear Andalusia, mar tá siad beagnaí difriúil an gcuid an Spáin. An Spáin go generalta tá gach province cód difriúil na Catalans, na Basques, ach freisin comála sin seachas na independence movements na Valencianos tá siad san cód difriúil ó na Madrileños na daoine an sin na Madrid agus na Sevillanos an seo fiú tíbhaiste de Andalusia tá difriúcht olóir idir na Malagueños na Sevillanos na daoine as Malaga na daoine as Sevilla. So anna simul ceapam agus just ag smaoinú nar tá léhananta sin agus ceapam tá mé cóbuíoch go mé óg go mé mo chónaí snát sa agus is tócha nach bhfuil méid just ag dul nó nach gahí méid just dul go dtíon áit na tuairsaíochta agus go bhfuil cóirt agam an seo agus dearann siad le mó caiitú dul go dtíon áit seo an bailile seo agus tá sé an local an áitsúil an ciún tá an bia den sco ithe is cum céanáis bia óil tú ag lurg. So an bhhécha sin iníag thug mé fiidir agus rís nuair tá méid leabhart faoi na rudí seo ar an budcréile ní mé gurí ra bhfuil me héal go hinnta tá lán ebragam sa saoil cinsa nó a lán rudí beidir nachhfuil ag dul comhma agus orintanta beidir sa Spáin níl rudí comhma mar affectar éis ach sin ceirclóir sin gosúla gachát timppla da is gach duine timppla da troch rudí maithe agus just caiithú an chorumíocht aáil is dóchagus tána bhhaint as na rudí maithe agus sin cad rinne mé iné. So tá me seo an beag níos má alavéra a chur ar mo lábhí ansa ceapam agus sin ní cheap bhfuil mór an eile le rá agam innium just mí na buchas as a bheith ag éisteacht má tá on ceisnead má tú ag smaoine faoi dul ar leihann na sira agus an Spáin gáirí túiscar go leiscail deisceart na Spáine chuir teachtar tugam ar an scam tá lean rifost a chur chuigam fibre tá lean sásta chun car leat nó cúpla molla a thuirt dit má tá bhí géirí agus sinné ba marráis ag leabhart an teachtain seo thugan. So mí buchas as bheith éisteach le Gaeilge Weekly le roimid an teachtain sa gan ríis slán agus bannacht.